Om Swastiastu. Halo, alit-alit sareng sami. Napi gatranyane? Dumugi makasami ngamangguhang karahayuan taler karahajengan. Ring video puniki pacang wenten peplajahan basa Bali kelas 2 sekolah dasar ngenenin indik ceciren beburon. Dalam video ini akan dijelaskan materi bahasa Bali kelas 2 sekolah dasar tentang ciri-ciri binatang dalam bahasa Bali. Binatang apa saja dan bagaimana ciri-cirinya dalam bahasa Bali? Terus piarsayang video puniki. Inggih, alit-alit sareng sami, naenin nyingakin beburon ring gambar puniki? Anak-anak, pernahkah kalian melihat binatang seperti di gambar ini? Apakah kalian tahu ciri-ciri binatang tersebut? Jika tidak, simaklah video ini tentang ciri-ciri binatang dalam bahasa Bali. Siap, ngelah batis dadua lan bulu. Mempunyai kaki dua dan berbulu. Siap muani madan manuk. Ayam jantan bahasa Balinya manuk. Siap eluh madan pengina. Ayam betina disebut pengina. Ané pengina nyidang mataluh. Ayam pengina bisa bertelur. Ané manuk ngelah canggar. Yang manuk mempunyai balung. Kuluk ngelah batis papat, mempunyai kaki empat. Ngidang ngongkong, kong, kong, kong. Bisa menggonggong, kong, kong, kong. Ngidang nyaga umah, bisa menjaga rumah. Panak kuluk madan konyong. Anak anjing disebut konyong. Yuyu, kepiting. Ngelah kapit anggon nyapit. Mempunyai capit digunakan untuk mencapit. Majalan ngesamping. Cara jalannya adalah ke samping. Batisné ada 10. Kakinya ada 10. Panak yuyu madan cacah. Anak kepiting disebut cacah. Bé, ikan. Idup di yéhé, hidup di dalam air. Ngelah képes, mempunyai sirip. Maangkihan nganggon ingsang, bernapas menggunakan ingsang. Ngidang mataluh, bisa bertelur. Kedis, burung. Ngelah batis dadua lan bulu. Mempunyai kaki dua dan berbulu. Ngelah kampit anggon makeber. Mempunyai sayap untuk terbang. Ngidang mataluh, bisa bertelur. Katak, ngelah batis papat, mempunyai kaki empat. Ngidang makecos kemu mai, bisa melompat ke sana kemari. Ngidang idup di yéh lan tanahé, bisa hidup di air dan di darat. Panak katak madan becing-becing. Anak katak disebut berudu. Inggih, alit-alit sareng sami, iwau sampun katlatarang indik ceciren beburon. Minakadi wénten siap, batisné dadua, ngelah bulu. Kuluk, batisné papat, ngidang ngongkong. Yuyu, ngidang ngapit. Bé, ngelah képes. Kedis, ngidang makeber, krana ngelah kapit. Katak, ngidang makecos, panakné madan becing-becing. Inggih, wantah sapunika sané wénten ring video titiangé, puputang titiang antuk ngucapang parama santi. Om Santi, Santi, Santi.